xa kufika kuloo ndawo ndizoza kuni bazalwane, ukuba iphupha lakho ukuba iphupha lakho alinantsaba njengoYosefu li-useless lo phupha. Uba iphupha lakho uyalibalisa, kubekho umuntu othi lihle liphupha, omnye othi lihle liphupha, omnye othi liphucukile liphupha, alindawo elo phupha. Ukuze liphumelele kufuneka kubekho into ethi ucinga uba wena sawuphathwa nguwe, ungubani na wena?